welais i'r ysgol am y tro cyntaf, roeddwn i jyst yn meddwl, waw, un o'r ysgolion gorau yng Nghymru. Mae'r adeilad hon yn arbennig. Mae'r cyfleusterau sydd ar gael i'r plant yma yn wych. Wel, mae'r ffaith bod ysgol o radd flaenaf fel hyn wedi cael ei adeiladu'n yn Hwlffordd yn hanesyddol yn arbennig, a mae'n sicr yn arwain at tyfiant yn y Cymraeg yn y gymuned ac ei safonau Cymreigdod i'r sir. Dwi'n meddwl mae Ysgol Caer Elen wedi helpu fi siarad lot mwy o Cymraeg. Mae Canolfan Iaith Ysgol Caer Elen yn darparu ymyrraeth ieithyddol i ddisgyblion sy'n trosglwyddo i'r ysgol o addysg cyfrwng Saesneg nad sydd wedi derbyn ymyrraeth Gymraeg cyn cyrraedd yr ysgol. Be sy'n arbennig am yr ysgol hon yw y ffaith bod plant yn cychwyn gyda ni pan maen nhw'n 2 oed, a wedyn maen nhw'n aros gyda ni nes bod nhw'n 11, felly maen nhw gyda ni am gydol ei oes. Mae bod yn ysgol gydol oes yn fuddiol tu hwnt. Mae cyfle dyn ni fel arweinwyr ac fel athrawon i adnabod plant o'r dyddiau cynnar y meithrin derbyn i fyny at gadael yr ysgol. Dyn ni'n ffodus iawn bod ardal tu allan i bob un o'r dosbarthiadau cyfnod sylfaen sy'n galluogi bod y dysgu yn gallu llifo o'r stafell ddosbarth i'r ardal allanol, a hefyd bod y plant yn gallu defnyddio'r ardal yn annibynnol. Wel, mae'n ysgol anhygoel a'n hoff darn ni yw'r cyfleusterau chwaraeon. Y holl peth fi am Ysgol Caer Elen yw chwaraeon, a dwi'n wrth fy modd yn chwarae pêl-droed, pêl-droed a rygbi. Fy hoff beth am Ysgol Caer Elen yw'r ystafelloedd dylunio a thechnoleg oherwydd mae gen i peiriannau newydd sbon. Dwi'n credu bydd y theatr yn helpu fi i gwella fy actio a ddod yn actores pan rwy'n hŷn. Fy hoff beth fi am yr ysgol yw'r studio dawns, achos rydw i'n caru dawnsio a falle wneith e helpu fi dod yn dawnsiwr well. Mae'r ysgol yn annog ni fel athrawon i godi'r bar ac i wireddu potensial pob disgybl fel ysgol newydd Cymraeg de'r sir. Mae'r heriau'n anodd, ond mae rhaid i ni sicrhau bod ni'n cyrraedd yr uchelfannau. Mae'r adeilad fel hon yn gallu cyfoethiogi y cyfleoedd sydd gan y bobl ifanc a'r disgyblion sydd yn yr ysgol hon, achos os nad ydyn nhw'n mynd i lwyddo fan hyn, ble allan nhw lwyddo, mae pob peth sydd eisiau ar blant yma yn yr ysgol hon. Wel, yn sicr, mae'r adeilad yn enni'n brwdfrydedd staff a ddisgyblion a y cymuned clos da ni'n yr ysgol fel un ymdeimlad o dîm mawr. Mae'n dod â tipyn o balchder i bawb. Mae'r ysgol wedi cael effaith chwilroadol ar yr ardal leol, a mae'r ymwybyddiaeth o'r iaith wedi codi yn y gymuned.